Ҫуллахи кунсенче ҫулсене юсаса йӗркене кӗртме ӗлкӗрмелле. Анчах та юсав ҫул ҫӳреве чарса лартмалла мар. Ӑҫти ҫулсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ тата ҫакна хӑвӑрт та кӑлтӑксемсӗр мӗнле тумалла, кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑра транспорт чупакан 12 000 ытла ҫухрӑм ҫул, вӗсенчен 4 пинӗ паха ҫулсен шутӗнче. Регион шайӗнчи ҫулсем куҫ умӗнче пулсан ялсене ҫыхӑнтараканнисемпе ытларах чухне унта пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ. Шӑпах вӗсем чылай чухне юсав кӗтеҫҫӗ. Вӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех республикӑра 109 кӗпертен 67-шне юсама вӑхӑт. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, каҫӑсене ҫӗнетме кӗперсем тата кӗпер патӗнчи ҫулсем федераци проекчӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫитес ҫул ӗҫлесе кайӗ. Унта кӗме халех кирлӗ хутсем хатӗрлеме пуҫламалла. Ҫавӑн пекех паха тата хӑрушсӑр ҫулсем, ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси наци тата федераци проекчӗсем те вырӑнти ҫулсене йӗркене кӗртме май параҫҫӗ. Вӗсем 2024-мӗш ҫулчченех ӗҫлеҫҫӗ. Такӑр та яка ҫулсем синкерлӗ лару-тӑрусене те чакарма май параҫҫӗ. Паян Етӗрне хулипе юнашар иртекен ҫула юсаса ҫӗнетесси тӗп вырӑнта. Йывӑр тиевлӗ транспорт хула витӗр тухни ҫул-йӗр сийне чылай аркатать, палӑртрӗ ларура транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтри калӑпӑшлӑ та пӗлтерӗшлӗ проект Шупашкар хулинче виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫула сарасси. Ӗҫсен калӑпӑшне пурнӑҫа кӗртме 21 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ пулӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта транспорт тытӑмӗ те шар куракансенчен йышӗнче. Килте лармалли тапхӑра пула ҫӳрекенсен йышӗ сахалланнипе тупӑш чылай чакнӑ. Ҫавна май ӗҫ укҫи тӳлессипе те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Предприятисем патшалӑх кӳрекен пулӑшупа усӑ кураҫҫӗ, анчах та ҫак тӗрев пӗтӗм тӑкака саплаштарма май памасть. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Редков.